Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 1 mac, 2019, añí Nur Fattaror Killa. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé ekkán ciz ainní, ziyánot mazé niki Rohingyallái behétor bicí faidabonti, lekin faidabonti de Rohingya báfiyoré zudi eddur foóñsi faredde óile yíanor faida de, báfiyoré eddur foóñsi nofaille yíane mumikká zaiyóre añáráre behétor nuksan gorít fare buliyóre acá gorá za. Ze ekkán ciz hoddin fán goto 22 tarík kelota tarík diyóre neillé, lekin ciz yíanoré aijjó foijjonto karigorom honomikká héndilla dahá noza, mogor ciz yían zudi háti háti óide óile, tóile Rohingyar deñe de asé fitino gáconi cére goliyóre boi roiyé. Foila ekkán ziyán niki Mog thémedholoi, Borma thémedholoire geim kélaiyóre Rohingyare ehón kissú kissú IDP kemot asé de, IDP kemot uddá lariyóre zaibogolla buliyóre mouka banaiyé. Mouka banaiyé, ziyót mazé Rohingya asé, híyot zaiyóre fattór mare goi de. Beci laraiyór, beci laraiyór, beci laraiyór, lekin manúic no morer, beci laraiyór uggúa gura fua more, ya gura fua uggúa duppa. Tóile e hálotot mazé añárar zin Rohingyar beci zobordos dhoóñr dhoóñr, añára dó cúru goríyore, añára tó honó dhoóñror bútore no, leçattú baró leça, honó estecon sára. Toi zin niki añárar estecon ókkol asé, ítara hoódde beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, beci dhoóñr dhoóñr bum ókkol estemal goijjé, lekin bum ínor zoriya manúic no more, bum ínor zoriya uggúa gura fua duk fa, ya noóile uggúa moóni mog duk fa, e gura fua beci issá, uggúa duwa, íne no sine duwa, étalla duk fa de. Yó, ítara yó salak sotur óile duñri dagi faile bonduk aiyér de hoói fariyóre, taró salak sotur óile no óito. Ín añárar dhoóñr dhoóñr media ókkolor point. Toi aziya zodi dhoóñr dhoóñr media ókkol añára gínore point óile, ín sorkari point ó. Hálote héndilla de, toi añára gínor honó point héndilla nái, zinot mazé niki Rohingya ettóttor bum mariyóre zudi uggúa manúic zudi Bormar hókumotor manúic ya Mog thémedho ya Mog uggúa no moredde óile, tóile íbar duara honó kessú ói no fare. Buzá no za. Bola zure zudi geim banaiyére nuksan gorér, kissú manúic zun duñraibólla nuksan gorér de duni fathi miliyóre. Tara tara abbar hoijja di UN ot zaibo hoódde, iyó ekkán fúnor. Tara tara dóro hoijja óiye, hoijja hínor bisar loiyóre UN ot zaibo. UN ot mazé zaiyóre bisar dibo Mog bagi ókkole. Aiyédde Epril macór 3-4 mac baade goríyore. Yíano fúnor. Híyare bútore arekkán ciz neille noiya goríyore Ruáingattí sañda loibo. Ziyán habos neille, habos híyanor mazé ítara cílmor óloidda bicí issá, halma rongor loppa giyé tara cílmor zibá asé, cílmor ibá de asé lal loppa zar, iyó ekkán hotá, ar naki cíl bodoli félaiye de zoldittú zoldi yían hoó no fari. Toi tarár duáñr mazé marká tarká ziín asé, Rakkain Miyusa partir marká uggúa duáñt asé de híba ailla oppa giyé, eçé habos yíanot mari diyé de yían lal. Toi baade yían áte dóriyoré fothú mariyoré diyé wá. Bolke añárar gínoré diyé, añárar gíne áte dóri fothú maijjé de héen óit fare. Toi Ruáingattí sañda goríbo, Rakkain nange thuthong goríbolla bóliyoré. Rakkain Mog dec thuthong goríbo. Toi Mog decór mazé asó de tháironsa ókkol zedún asó, Ruáinga Muslim tháironsa uddó. Mog decór mazé Ruáinga Musolman tháironsa ziín asó, íin uddá. Foóila cúrur mazé. Eçé ki hoódde, lekóiyaye bicí salaki gorí leikké, endila salaki gorí leikké de lekóiya bicí top salak. Ki hoódde, añára ek meçir foidayec, añára ek meçit táki de. Toi ek meçir foidayec, añárar burá buri, dada dadi ókkol, fua burá zedún asó beggúnoré ekkán aros gorá zadde kiyón hoilé, añárattú de asé, añára foriyar tollua hotó bosór tákiyum, añárattú, añárar dec de asé thuthong goríbolla bicí zorurot óiye hísabe, añáráre tuáñra decóitta ókkol zará tháironsa ókkol asó, bol do, éçe bútore Ruáinga tháironsa nombor 1. Habos yíanor mazé leikké de corot mozin. Ruáinga tháironsa ókkol. Tóile Ruáinga tháironsa ókkolótti diya foredde éçe, foóila, Busidongor mazé Tatanaré Ugathá. Hasanarúghathar eçé ekkán habos di beçáiye buli hoiyóre goto 22 taríkka habos ekkánor mazé de asé, 22 taríkka habos ekkánor mazé silmohol mariyóre diyé dé tuáñra ziyán loppor yían. Te héçe Ruáingga Thaironsá buli hoiyóre lekí diyé, lamattú leká foredde, lamattú leikké dé, foóila cúrur mazé Ruáingga Thaironsá ókkolóre bicí izzot ehéteram goré, aró oinno Thaironsá asé dé ítara ódde fóñti, beggíne bóu bong goríyoré kuñi goró, Rakkain thainge tuthong goríbolla buliyóre, Rakkain thaimot ziín asé, iínoré. Bicí izzot ehéteramor sáñte hoó zar, gura farattú 20 lak, doóñr farattú 30 lak. Ehe. Te nesei. Te tun sedde te nese. Eçe bolke 30 lak ne naki 30 miliyon, behétor yían onora kúliyóre saiyó. Bolke gura farattú de asé 20 miliyon hoiyé de bolke, ar doóñr farattú 30 miliyon tiya. Sera tong, tong, tin, hoi, 30 miliyon tiya. 30 miliyon tiya hoiyé de. Hédun añáráre de asé ek farattú hédun hédun kuñi goró. Yar baade zaiyóre lamattú hoódde Rakkain ange tuthong goríbolla buliyóre. Kiyal goró. Tará Rakkain ange tuthong goríbo, añáráttu thiañ diya foribó. Eçé abar cúruttu hoói diya aiccé dé ki Ruáingga Thaironsá ókkol. Decór mazé asó dé Ruáingga Thaironsá ókkol ek meçir foidaiyac, ek elakat táki dé, ek meçir foidaiyac, ar burá-buri, dada-dadi, fua-burá zedún asó beggúnoré izzot ehéteramor sáñte hotá hoó zar. Dec sóolaibólla buliyóre, dec sóoli dé, sóolibólla buliyóre, sóole dé zará asé, ítararé tuáñra bol do. Héen ó hoór. Tóile ya Ruáingattú thiañ maiggé hísafe, Ruáinga nizor gínoré nize node, Ruáinga tuáñráre de né yían tohóno biccác de nái. Ruáinga nizor gínoré nize node dé eçé tuáñráre dibo né. Ab zodi ehón nodidde óileyo, eçé dui dóilla noiya goríyoré dui dóilla hotá neille. Thiañ zodi dile, yar dóilla hozone di faribó, hobarattú di faribó. 30 miliyon thiañ. Ar zodi di no farer, yar dóilla hotá. Manúic dóri loi zaibói. Tará dóri loi giyé buli hoiyóre Bormá hókumote loi zaibói dóri. Bormá hókumote loi zaiyóre tará dóri loi giyé en hoibó. Itará dóille uitará dóijje hoibó, itará dóille itará dóijje en hoibó. Akérotte ódode Ruáinga iín gaib ói zaibói. Ruáinga ziín asé, iín beggún gaib ói zaibói. Zodi se habos yían hók ódde óile. Habos yían zodi sóiyi ódde óile, yían, tóile Ruáinga ziín asé, iín age gaib. Kiyá uitará thiañ maiggé, thiañ no de dé, tará loi giyé en hoibó dé. Abke tará thiañ magiyóre zodi thiañ di, thiañ magiyóre thiañ diyó de, hétolla nizam mari táikke de, thiañ no dita buliyóre, tará tuáñráre tong gorát táito. Tuáñra thiañ kiyá diyó en hoiyóre yó, Ruáinga gínoré nuksan goríbo Bormár hókumote. Yá yó, Ruáinga ziín asé, iínoré nuksan goríbo. Tuáñráttu thiañ maiggíl. Thiañ diyó né no do, ekkán furuf táibo. Añára gínottí aijjó udda geim né náki ciyur ót gorí no farer, fore zaiyóre aró kiliyarli ót gorí faribólla zu Allaye gorí douk. Tóile itará thiañ maiggé, thiañ zodi diyé dé, yíanor sabut Bormá hókumote dile yó fúrai felaibó, bagiré thiañ diyós. Zodi se thiañ no dos dóile yó bagi aiyóre fúrai felaibó. Bagiré thiañ no dos. Te thiañ dok edde no dok, uitará ordar goijjé hísabe nizam mari táile yó aiyóre Bormá hókumote fúrai felaibó. Kiyá tui thiañ diyós dé, toré ar kiccú no gorédde, thiañ no dite buli tará toré kiccú goittó. Iín bekkún milaiyóre tong gorón Ruáinga gín, Ruáinga gínor, Ruáinga gínoré fúrai felaibálla buliyóre kucíc gorón. Añárattú aró zoldittú zoldi kucíc gorón nan bicí behétor mehsús gorá zar. Ki kucíc gorón en hoilé, tará zodi Rakkain ange tuthong goríbolla, añára de Arakan, Arakan Salvation Army, Ruáingattú asé dé. Hítara Rakkain ange tuthong gorédde, hítarar nam óiye dé Arakan Army. Tuthong gorédde Rakkain ange. Bebedon hoddúr só. Ítarar nam Arkan Armi, óre tuthong gorédde Rakkain nainge. Rakkain nainge óile Rakkain somprong, Thairans ókkole eçe Silong iye pubong gorí óre táke de eri. Hítarar honó hók nai. Hók óibo de hár? Rakkain ókkolor. Kiyá Rakkain naingen tuthong ódde étalla Rakkain ókkolor uore destrik iyan clearly asé de étalla Rakkain naingen tuthong goríbo. Toi Rakkain naingen tuthong goríbo de eçe de, Thairans ókkol táibo aksoriyot. Thairans ókkol táibo. Fottí zat Thairans ókkol táibo, mogor dec tarar óibo, tuáñra ene osthayi hísabe tái faribá de. Yáttu baró behétor honó háwa nizor koumolla buli óre akkolor hotá, yáttu baró behétor ói no fare. Mani, Bormaye ek gulam gulam banaiye, Moge bafer, Rakkain naingen tuthong goríbolla tuáñrattú thiañ loiyóre, toi tuáñrar thiañ loiyóre, tuáñrare fitin gulam banaibó de, ítara gulam boniyóre tái faribá de fitino. Kiyá? Yían aksoriyot tarár namot asé yó, tará uitaráttu azad goríyore lodde, tuáñrar thiañ loiyóre, tará uitaráttu azad gorí lodde, tará mariyóre, toi étalla buliyóre tuáñráttu taráre kuñi gorá foredde, lekin tuáñra héçe tái faribá, nam elaka tarár. Tuáñra héçe tái faribá, yían elaka tarár. Dec tarár, Rakkain ókkolor. Lekin tará armi ókkolor, armir nam diyé de ki? Arkan Armi. Arkan Armi hoódde cis yíanor bútore aró bout point asé. Arkan Armi en hoilé bout point asé. Arkan Armi homor mazé duniyar mazé 20 decót asé. Bout dóilla point Arkan Armi. Nam Arkan. 20 dóilla, 20yán decót asé homor mazé nam yían diyóre. Toi behétor yíanor hotá yíanor honó ekkán dhoóñr maáni táibo. Tóile cis yíanor bútotti ítara yó ekkán ziyán nam diyé, nam yían loiyóre ítara dec tuthong goittó saádde yían loiyóre bout bebedom. Te étalla báiyain ókkol, Allaye hoódde ki tuáñra hók kam no goríba, Allaye tuáñrare mok kam gorá faibó en hoódde, Allar Kuranot asé hotá iín. Mani tuáñra Allar ham no goríba, Allaye tuáñrare arekkán ham gorá faibó. Héndilla. Allar ham no goillé Allaye arekkán gorá faibó, tuáñre bout aito no dibó. Tuáñra nizor koumolla, tuáñra ítare support goró, ítare do, uitare support goró, uitare do, zare support goró, ze zare support goró, tare do, hítare diyóre, kucíc goríyore de asé, nizor koumore de, decóre, nizore age loi zaibolla buliyóre kucíc goró, yían beci gom. Tuáñra zare support goró, tare do. Tará ta goró. Yían óile tuáñtte supporting or honó giyan no táile tuñí nize baze zo. Toó goró. Lekin nizor thiañ loi foriyai dec loi belaibó tar namot. Nize ódode anda biyari táai zaiyum boi. Kucol biyari táai zaiyum boi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bala burare de asé, komonor zoriya zano ki óit fare yíanor mamala.